Cette balade se nomme Les prisonniers de la chanson verte. Installez-vous plus près encore de vous autres, mes amis. Laissez ce qu'agite vous souffler sur les braises pour chasser le spectre de givre qui habite cette auberge. Écoutez le bois crépiter. Pour les hommes du Nord, ce n'est qu'une bûche qui meurt en rendant sa chaleur. Mais au sud de notre monde, par-delà les sables d'Elsewhere, là où commence la grande canopée de Val boisé, le bois ne meurt jamais vraiment. Il écoute, il se souvient. Ce qu'agite à marcher sous les cathédrales de feuilles où le soleil ne touche jamais le sol. Laissez-moi vous chanter alors l'histoire de la terre verte, le chant d'Ifre, le temps de Limon. Voyager dans le temps, bien avant que les rois n'élèvent des trônes. Au matin du monde, la terre n'était qu'un spasme, une blessure ouverte que les elfes des bois nomment le limon. En ce temps-là, la création n'avait pas de visage. Rien n'était immobile, rien n'était fidèle. Une colline pouvait se dresser, pousser des cris de bêtes ou s'enfoncer dans la terre. Le fleuve était sang, puis sève, puis feu. Les premiers elfes, ô mes amis, leur existence était un tourment sans fin. Ils n'avaient pas de silhouette fixe. Un bosmer naissait oiseau, devenait serpent à midi, et se liquéfiait en une boue véreuse au crépuscule. La vie était un argile folle, torturée par le chaos, une nuit sans étoiles où la chair cherchait désespérément à savoir ce qu'elle était. C'est alors qu'au milieu du tumulte s'éleva Ifre, le promis conteur. Il ne bandit pas d'épée pour trancher le chaos. Il ne grava pas des lois dans la pierre froide. Ifre ouvrit la bouche et commença à chanter. Sa voix fut la première à briser le silence du sable et de l'univers. Le premier couplet de sa chanson apporta le silence, et le chaos s'arrêta pour l'écouter. Le deuxième couplet apporta la forme. Il murmura aux arbres de retenir de la terre, et de la racine des géants, il ordonna aux montagnes de rester en 2 pierres. Et il dessina le lit des rivières pour que l'eau sache enfin où couler. Puis, Ifre posa son regard sur les elfes, qui pleuraient dans la boue. Il chanta pour eux le plus doux des couplets. À ces mots, leur chair s'arça de torturer et de se déformer. Leurs membres s'allongèrent, gracieux dans les branches des chênes. Il prit alors la clarté des sources cachées. Ifre leur fit le don de la permanence. Il offrit un visage, une identité, un repos. Mais chaque chanson exige un écho, et chaque don réclame un sacrifice. Pour céder cette harmonie, Ifre exigea d'eux un pacte vert. Je vous ai extirpé de Limon, dit le dieu conteur. Je vous ai nommé, je vous ai façonné. En retour, vous serez les gardiens de ma forêt. Vous ne couperez aucun arbre, vous ne cueillerez aucune fleur, vous ne brûlerez aucune branche du val boisé. La sève est mon sang, l'écorce est ma peau. Quiconque parmi vous blessera le ver brisera la chanson et retournera au chaos. Depuis ce jour, les elfes des bois marchent dans la jungle comme des fantômes respectueux. Ils ne cultivent pas la terre, ils ne chevauchent pas le blé, ils ne se nourrissent de ce qui marche, rampe ou vole. Leurs arcs, acérés, sont taillés dans l'os de leur proie. Leurs maisons sont tressées par la magie dans le tissu du vivant, des arbres qui acceptent de s'ouvrir pour eux. Ils sont les prédateurs absolus, les fils de viande et de sang prisonniers volontaires d'un Éden de ronces. Mais prenez garde, voyageurs, car la chanson est fragile. Si un ennemi ose menacer la forêt, ou si les bosmeurs sentent leur patrie mourir, ils peuvent accomplir le rite le plus terrifiant de Tamriel, la chasse sauvage. Allez, Ils se rassemblent dans les profondeurs de la jungle, et d'une seule voix, ils se désaccordent du chant d'Ifre. Ils renoncent à la forme qui leur a été offerte, et replongent volontairement dans l'horreur du limon originel. Ils deviennent une marée mouvante de monstres indicibles, un mur de griffes, de crocs et de sève corrompus qui dévorent tout ce qui existe sur son passage. Une fois la chasse lancée, rien ne peut l'arrêter. Et lorsqu'il ne reste plus d'ennemis à broyer, les monstres s'entre-déchirent et dévorent entre eux, jusqu'à ce qu'il ne reste plus qu'un silence, silence de mort sous les feuilles. Les hommes croient qu'à la liberté et le pouvoir de tout changer, tout détruire, tout rebâtir. Mais ce qu'agite regarde les elfes des bois et ne voit une autre vérité. Parfois, la plus grande des libertés
et dont s'enchaîner une promesse sacrée, juste pour préserver la beauté du monde. Notre peuple à nous, les Khajiits, demande aux lunes de choisir notre forme. Les Bosmeurs, eux, demandent une chanson pour la retenir. Nous sommes tous des poèmes écrits par les dieux, mes amis. Mais certains poèmes ont des dents plus acérées que les autres. En espérant que cette histoire vous ait plu. Magnifique, absolument Oui, magnifique. Merci à vous. Vraiment, bravo. Elle me rappelle. Magnifique. Merci.